disait qu'Odan avait tout. La force, la gloire et les femmes. Beaucoup trop de femmes. Mais personne ne raconte comment tout ça s'est retourné contre lui. Il n'était plus un homme, il était une légende vivante. Partout où il passait, les regards s'inclinaient. Les rires, les chants, les corps qui dansaient autour de lui. Et lui, dans un sourire d'orgueil, murmurait souvent « Même les dieux veulent être à ma place. » Ce qu'il ignorait, c'est qu'un dieu, justement, allait le faire tomber. Avant qu'on le craigne, Odan n'était qu'un enfant maigre, silencieux, un garçon que tout le monde moquait. Hey, c'est Odan, le grand guerrier, celui qui a perdu contre une chèvre. Oui, et la chèvre a gagné par KO. Même son père disait « Ce garçon ne tiendra pas 3 secondes dans l'arène de combat. » Mais Odan ne disait rien. Il observait ceux qui s'entraînaient. Il notait les gestes, les erreurs, les techniques. Et chaque nuit, pendant que le village dormait, il s'entraînait, pieds nus, seul. Il tombait, il se relevait, encore et encore. Ce qu'il voulait, c'était qu'un jour, il baisse les yeux. Un jour, il les ferait tous taire. Et dans l'ombre, une seule le regardait vraiment, Kimi. Elle restait à distance, silencieuse. Odan le savait, il ne disait rien. Les années ont passé, le garçon maigre a changé. Son corps s'est durci, ses coups aussi. Il tombait moins, il frappait plus. Et Kimi était toujours là. À force de se croiser, ils ont fini par parler. Salut Odan.